Tere, tere kõigile! Sellel nädalal on, ütleksin, kõige erilisem ja kõige sellisem olulisem ja väljapaistvam intervjuu ühe inimesega ilmunud ajalehes Pealinn. Ja Pealinn rääkis sellise mehega, kes elab juba 80 aastat Mustamäel, suhteliselt uues majas, mille asukoht tale väga meeldib, aga nüüdseks on tal ilmunud siis tõsised probleemid, kuna on hakanud siis korterisse kuulma mitte ainult naabri juttu, vaid isegi seda, kuidas tema ajaleht krabiseb. Ja olemegi helistanud siis selle nädala kõige olulisemale topisele, lauljale ja hobiehitajale Voldemar Kuslapile. Tere hommikust, Volli! Ma ei kuule hästi. Vabandust, tere hommikust, Voldemar! Mul kõrvakuulmine ei ole enam see, mis te võiks seda kõvemini rääkida. No ma prüüan, kas nüüd on paremini kuulda? Hallo. Voldemar Kuslap, helistan... Tere kajalehte, ma saan siis... Oodake üks moment. Tere. Tere, nii, nüüd sai siis kuulmine paika. Jah. Voldemar, mis värk siis Mustamäel on? Elate 80 aastat suhteliselt... Ma elan Mustamäel... Ja naaber krabistab ajalehega ja te kuulete kõik ära. Ma mitte ainult ei kuule, vaid ma isegi krabina järgi tegelikult plusspunktina selle kõige kogu selle saaga juures. Ma krabina järgi loen ära värsked uudised. Kas te saate krabina järgi aru, mis ajalehte naaber loeb? Absoluutselt. Põhiliselt Pealinna. Põhiliselt ikka Pealinna, no muidugi, see on, kuna oled... Ma ise elan ka Pealinnas. Pealinna inimene. Ega te juhuslikult Mustamäel ei ela? Ma elan Mustamäel. Mida veel naabrid teevad? Te ju kindlasti kuulete, te olete ju tavaliselt nüüd kodus päevasel ajal, nagu pensionär ikka. Seksi. Oo, väga tihti. Lausa niimoodi. Jah, ja ega see ei erinegi väga palju sellest ajale krabinast. Samamoodi sahistavad. Sahistavad. Ja ka selle tegevuse järgi ma saan täpselt aru, mida nad hetkel teevad. Te olete siin Pealinnale, Voldemar, kõnelenud, et juba selle teie uue maja projekt oli probleemne. Kõige rohkem on siis... Ma ei kuule hästi. Oodake. Selge. Niit tuli tagasi. Ja et kõige rohkem olete siis maja ventilatsioonisüsteemiga hädas. Milles siis asi on? No... Asi tegelikult kõigepealt esimene probleem tekis sellest, kui ma ise jäin sinna sahti kinni. See kõlab naljakana, aga uudisim on suur, kuna ma olen hobiehitaja. Ma tahtsin teada, kuidas ventilatsioonisüsteem töötab ja ma läksin sinna sisse. Mm-hmm. Ja olin seal siis 3 päeva. Keegi ei kuulnud teid? Ei kuulnud, sest et mul ei olnud millegagi sahistada ka seal. Ma olin täitsa kinni. Mm-hmm. Ja nüüd ma kuulsin põrutavat uudist, et Mustamäge hakatakse üldsegi lammutama. No, nii nad räägivad. Loodan väga, et mulle pakutakse siis kontsert, või see, no kontsert oleks ka kena, aga... Võiks mõtla? Korter siis filharmooni poolt võibolla siis, ütleme, Õismäele. Kas teie sugune mees on harjunud ikkagi Mustamäe mändide ja rahvaga, kas Õismäe rõnga... Roheline. Õismäe ei ole ju roheline. Aga seal on tiik. Seal on küll tiik, jah. Seal tiigis on igasuguseid asju juhtunud varem. Ja nad on küll rohelised. On. Voldemar, kuidas see naabritega läbi saamine on? Mitte Volli öelda mulle. Volli? Volli, kuidas naabritega läbi saamine on? Mäletatavasti siin veidi aega tagasi te ühe naabriga väga hästi läbi ei saanud, lõite talle näppu ukse vahele. Ei, aga see oli tegelikult, ärge öelge, et ma nüüd läbi ei saanud väga hästi. Selles suhtes, et... See oli õnnetus. Ütleme nii nagu, et lõbus lööming puhkes. Nii, hea meelega kuulan. Ma ütleks, et läbi saamine oleks halb olnud. Mhm. Ja näpud ukse vahele, no kellel meil poleks olnud. Vanad KGB-aegsed inimesed, kõigil on kunagi näpud sahtli vahel olnud. Jah, mina sellest ei tea midagi. Tähendab, kas te teate midagi? Ega ei tea, sellepärast küsisingi. Kui te ei tea midagi, siis ei tea mina ka mitte. Siis ei ole midagi olnud. Ei. Olgu, las see väikene seike jääda, aga tuleks korraks, Voldemar, täiesti üllatava siis aspekti juurde teie elus. Te olete hobiehitaja, milles see seisneb? Kas te ei oletegi see inimene, kes ärkab pühapäeva hommiku kell 7 üles ja hakkab puurima? Ja nii juba aasta 10. Puurida.
Tähendab, nüüd on natuke pealinn eksinud nagu ta alati faktidega, et mina pean ennast ikkagi juba professionaalseks ehitaks. Mitte mingiks hobi ehitaks. Pärast seda, kui ma ventilatsiooni sahtis kildi istusin ja oli aeg järgi mõelda ja vaadata, kuidas süsteemid töötavad, olen ma ikkagi professionaal ehitaja. Sest lepime kokku, et väga vähe on, nagu noored ütlevad, laive. Mhm. Ja kuidagi peab üks noor mees, no ma olen hingelt noor ikka, muidugi. Ära elama. Mul tuligi meelde praegu üks Sven Lõhmuse lugu, Päästke noored hinged. See on teist kirjutatud? See on minust kirjutatud, sellepärast, et noor kolleeg Grete Paia vist esitab seda. Mm-hmm, esitab. Ja see lugu ei... Kas Sven Lõhmus kirjutas selle siis, kui sa voli olid kinni ventilatsioonisahtis? Ei, see oli siis, kui ma kuulsin esimest korda seda lehekrabinat naabrilt ja seal tal tuligi kohe mõte, nagu kõlab refrään, et katan kõrvad, sest valus on kuulata. Voli, kuigi siis oled kõva ehitaja, professionaalne ehitaja, nagu ütled, siis ajaleht pealin kirjutab, et laepaneeli ülemine vahe on täiesti toppimata ja ainult üle värvitud. Kuidas nii? Aga sellepärast olengi ma teie poolt valitud topiseks. Hakkate kohe, kui interviu lõpeb, mis juhtub loetud hetke pärast, siis läheb suureks toppimiseks. Läheb toppimiseks. No aga... Ma kuulen, ootot. Naabrid ka topivad. Kuulen. Naabrid juba topivad. Jaa. Selge. Aitäh, Volli, täna hommikul, et leidsid selle aja ja anna nüüd puurile kuuma. Aega mul on. Puurida, puurida, puurida ja aga mida sina puurid, kui puuri ei ole ja elu on leid. Eelan Mustamäe, korter on aus ja hea. Valdemar Küšapun. Ma ei tea, aga kui ma sulle selle märje kaltsuga ülle küüru vändan, kas siis tead? Siis tean. No toki. Arai. Lap on sinyön dagales.